bwa basani bane murocha bayaburi naki bakama goteba nga umuroya tugete meye na bwate suguma na Kenya na bwata ebintu mbire bikoro kunga imogamogi ebintu mbire bikoro kunga omenta nere rengi ya sana singoko Big umuruburi ukubwatia nigo kurigirarigwa nebigore byonsi matuka mange na baire ngo batebya nga oboremi nobonda kole ndeli tukolya lero na baletire goika ime ya Naikuru yereme ya constituency abo basi ime ya county ya Kisii asena mutalire omoremi na ndoro mo Simon Okegima uyogo chikonyara kabaga go tebya igoro yoboremi na tale goika etauni ya Nyacheki asengo koire bakamwae onya anyara kabaga go tebya igoro yoboremi oboiga na ndane mono erebu no musaingi ga kogera achore to boremi oboiga bwe chingoko na ndanya kabaga go tumanya amange igoro yoboremi bwe kerero bwe chingoko cie kienyeji mbwati ntare naye imeyo morobeli boboremi nobonda okoretwa botambe na inche Mildred Momanyi ngomanya amange mbwati ngoire ngosemie amange karibu murari nakibona ugoka ambuyande nakiama tukamangire wala watu agutarire karibu sana wano nakio genderete ambuyande kabisa murari karibu inka wano kaiga no tukirete chingoko waikire inka aige toko iroka nga makao makuu ya kuku kambi ya kuku ando korato irora tora kichingo kechin kaichire na kichikorokana chirora na bodara nyora kama gato to ngente torambe kamuno na maene amate engoko ni nyama getengia sana twacha tukanyoranga binde gochibare bakora style geteiga chiareta maruaire lakini bone bintu bya kienyeji bunebi mate no na bagaka bakare bari kuri bintu bunebi kwanyora mesigo ya nense kera na arosire sina ebitiro bire birito ambe gere mesigo ya nense elinde lionte binga chingo kechi na kichiaroga na buyiga na ronda ndana cheke godi engoko ne bore yanda beka sabari ninke buya nande chino ru kabisa kana bekire mesigo ya nense kabisa chingoko na chiechi chie kienyeji na ote ingeto tusigete bintu bya kienyeji na kikia na no mateke na squeeze garo kwande choteli china na mazo watanga kienyeji nero squeeze ando batigire bintu birio gotoko tutara sino tokoti yayire yani okobeka ga yakurie liberera yayire okori kwali bakamoga buna na gurire ego mate bono okugikianya yena rengia na maene ogwa kachingo kechao na role ne chingia mono na ndo je unangonya chikonya kombwati wose ninje chianjire chingo kona wochire friendly ono nyuma tutaragendera tambe kera twara kwande kurupara aligo chagocha muna baka muna twikire maiga omoncho muri gere weta seni yetu kyandize TV atara kumanya bene ora motevi elitali aoningo ande gaiga ngaitule umuraria nchasa Maria Tankoro kwa Samuel Ogwoka Nyakundi na nyorate rieta nickname ekorokunga jamaa wa kuku asengencho ye gasi yoroche ngokoraga abana bwa basani bane murocha bayaburi naki bakama gotebanga umuroya tugete chingoko bakangaliete rienga jamaa wa kuku boneke rugweta na bokonyora abantu bago tebe jamaa wa kuku gose Samuel Ogwoka ayonsi na yani batara kubakaliete ri jamaa wa kuku ndiye ndake gwacha getubo tugibwe chingoko handi ngikirire to gochaka kwa ugo tugibwe chingoko obo tugiobe nabo chagete kindo mwaka ukabera se university chibe sanchire chitogo chitwegwa loni kurukunga elbo nganyoranga kayebese yabeire nyinge mono
mate keroro moke konyoranga besa kerotara yarora egachigoso yakauthikata ngaya eyemba ise ko yetume kabobe teo koraki nabora nyoranga yaere irenchera ekerengere igigachegie kyogo chako boremi bwe chingoko nga chaka iga nkanyoranga chingoko nchire chiarenge nka nke igo nka chakera bu nka chibeka kabisa nkagaragore ndagira chikabeka amagena chigaturagie bichuchu nga chakera bu koro mwaka 2018 mpaka boni gabuna na ikirega uguchaka bene kuchaka obutugyo bw'echingoko chekienyeji nina kikwabo chagite andake konyora materials chogo agachege sumu na ndai gwatebirenga chingoko nchiri chiarenge ngaga iga tweresera ngona kikwarendete chingoko chiri chikabeka ligenda obolindi bukolinda egechuchu paka gekerengo kengana iga umuraria chingoko echi chia kienyeji ekionchi ancherete ne chingoko chibwato oboraisi bwo gokoraki bukolinda eye nengoko ekero chire chinke naboko igoro murangu mambi kogicho igoro murangu mambi na marogo bokoreki osieke okoye igorera yaenda gochiabu yatara yatocha yaira na yabeka lige naso yaroseretie gesera korwabuge kumomirage koibeke bichuchu kwa virusi bono kwa birenda abantu abange bauchi babigorera kwanyoranga nkonyorubire na marwaire eyu etali buya bwenete kwa birenda buna abana korwabu kwagenderera igo kwanyoranga byabire chingoko chinene chiachagire kubeka amagena chiachagire komenta igo bono nabo nachagete igo asobo bwororo korangeresera ngona kyokulinda bone gechuchu kwatebire ngoko ya bekira magena ngeresera nge process yeye gocha na kirigena na kiri kora turi korare ruria turagi ama tukarenga likoira na bene na kyokulinda gachuchu akakururi tukolitangani paka ikerengo kona nde gochikobeka magena obolende boli bogane irinkie bwenete kwegwa egechuchu egetangani bunagia sokire igakorwe ligena ime the first day egechuchu kirie kebonete konyora amachi abwate eriogo ndiri korokunga chiki formula chiki formula na mange sana ndirori koroku poultrysin ndirori koroku igozin lakini bono nche nganchete gutumeka riogo rikorokunga poultrysin asenge kero na rigereiri chinga kiriogeriri atumekira ase abaremiri abeire rigotumeka singa kichintambe nande ngota barenga gold is gold yani all is gold ige minetinga eriogeri abantu bali rose tuna ri abeire rigotumeka singa kichintambe nchikoreteki ndibwato obuya igo eriogeri okorienga asa machi egente getanga ni bunige chuchu kiaru ase ligena ime riogeri ribwate glucose ime ndibwate vitamins ime ndibwate proteins ime okonyoranga bone gechuchu ririkia iboiwe asengencho ya carbohydrates ribwate energy ribwate gechuchu kiriya sibira amachiga kwanyoranga gechuchu ya karoreki kianyorere chinguru giachakire gotamburu giachakire koriendagera igobone kero obiate riogeri ebikoba buya nande riogeri okobia koru ritukoritangani buna kiaru aserige na ime mbaka ritukoria 14 igochi wiki ibere koruga bu ko toeresera ngo koruchi wiki echibere nande guchibosione kyo kulinda gichuchu iki yekira matuko 14 yoro ryo kya chinguru elinde like Kenya ko bakegendete gukina bya asa matuko kurwa matuko 14 guchibosio ngige ko endera nande ndagera ki okonya go introduce go chase bichuchu iki bono gichuchu yeke buna kia turagi buiga endagero gochaka nero nendagere kurukunga chick start nero chick mash nero chick start nero fast grow igobono asemetienye ebere metangani ege chuchu eke ngokoraki ngokia endagera ya chick mash emetienye ebere metangani alafu na emetienye bere ririere metangani naso growers for 2 months alafu after 4 months napchaka gosoa layers anane mono nkioko ngia kogera okwa chingo kechi ebichuchu ebi chick mash ere formulated as ebichuchu ebike ase metinye ebere erie metangani bibwenete kuriendagera ya chick mash abantu abe barose tiendagereye ebiwango ao mbamanye tenge gechuchu engokere metienye ebere
ndagera kia korete ki ebwenete kori engoko ere metienyi etatu gotira ndagera kia ebwenete kori igo bono chicken mash endagera obuya bwa chicken mash nemboringa koba digested bwangase ase enda yege chuchu torochi ase ngencho digestive system yege yango keritera konga kwanyoranga bono kogani ndagera ya chicken mash yamanya gosoa growers bono ne ire konya ya form muscles ya bota kabisa ya konga kabisa bono endagere yoko ya growers for these 2 months ya ikemetienye diria ikiremetienye kwamanya gosoa layers gose layers nande karugo chenchi ndagere ya moko kuruke wange kamo gechie kende tori go chenchi nga konyo go chia growers o chenchi at once ya ogo chenchi ogo chenchi gradually tori go chenchi limo lioka ngalero bono tiganchie konyorane chiki mashingo bia tigambia growers limo lioka ogo nyago koburukani ngora okoburukani ngora asinga encho chingo komate chibwate chire very sensitive ekaro gwa chenchiri endagera igobone ko ganinga gwa chenchi ngora erinde chikoreki chinyakonara nchi chikokoreki nchi chiko form egento tokorokanga stress in poultry bono kera maite chingo kechine kienyeji nchiga neiri kwa gwa gotatige ndagere ye yokugura njitakire kwa bintu buna chiskume chi obunyansi obo andake chingo kechi aongoli chire bintu buna ebyo kera ni kienyeji chingo kechinchiro osreti time tebo yogo chirageri mambi ngo chiechenge yeduka naburukani ne bituma gose naburukani bituma bisire naburukani asechenge imi chinsa chiamu baso narete ndagere kurukunga greens ekerona yekenyire sugume nabwate suguma na Kenya nabwata ebintombire bikurukunga imogamogi ebintombire bikurukunga omenta nere rengi ya sana singoko nero gwa Kenya nyerere wacha kwabikira chingoko chiago ekero nabekire chinsa chiamo baso nandi morogoba nairana nacha guchibekire ndagereri yeduka chiamanya gukora rituko bono marogoba riri chinsa chiamorogoba pi namanya guchigorera chiasoka isiko chianyora makonde make ayunkora arosia nkorosinda makonde kurwase obuchabu bwechingoko kwanyoranga nanye umura isikaria chiacha chianya gukura asenara abo murimi gwanteri ngokorosia makonde andake na kia makonde akorosuguna na kie kunyalikana enega sire raisi sana na tebeti abantu nga makonde igara maya sana asichingoko egente getangania makonda ya asichingoko ara maya sana egente getangania ichi igabwate fats agatwara proteins na fats igo chiko konyengo ke yanura proteins kwanyoranga ngoke yego kina buya ikobono amakonda ingocha na rusio bochabu bwechingo koboro cheboko tonyansa obongwa busa nabo bekamo nabo irase akendu ekiririkere nabo umurororo akaro nabo umuirororo chingi chigo chororo umate chingi nchanje teri misusane karo chegure nto igotioke chikomenyoka chiagoroki chiagwororo riri chiagwororo chingi chigo chiagwororo chiabekamagena re fertilized igobono endagere ebochabu bwechingoko ebokorosi nabubo gotumeka asa amakonda aya riri abekira magena agali riri amagena aya turagekire arosia amakonda anya koriyo bochabu bono riri abeire kabisa iga after amatuko gose na 5 iga gose amatuko 7 namanya gocha nabo umura segetare open chingoke chinachigorera nachigosa gochiororo chiakura kura amakonda ari bwango nande chira na maiga chiachakora kora bwateraga turagenda somotimo kakego tugwena ntura na sensemo ya kabere asokwenda gutumanya mangigoro yoburemi gusobo tugyo bwo bwechingoko chie kienyeji omwancho morigereria ngagerete no genda tugotubwatia imeyo murubiri bwo buremi nobonda astole no yo minto omosaike gima okorukwo woka uyoko gendera gototebia amangigoro yobutugi bwechingoko chie kienyeji genda gotubwatia ase mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News na bwega na bogotubwatia ase mitandao ya YouTube buna Ndizi TV News na bwega na bogotomera libori yao gosena bogotuma comment yao gabo ase nambeyera ase screen yao gabo ende tunyako batogusanga asobwamo tatora ndasomo tumukakego ngwira na tuli
omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene negokurentera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonkor bogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru yekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asegrasi byonsi neri bagali nene asaboroki wa bakogosoria nebinto ao bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegereria aboroki wa wakuntimbo na boigo nkwangira bali abantu oreta abana babo amatuko ye weekendi Kauntimbu nigebwate aboroki abaisaine na boigo nkuru wabali ndagera buchia saboroki wababo ekiro bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olivaga ase sukuru iyo asuko batalira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba noti sano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose noti sano na ibere eyemo inye isato inye enoti ayemo kianda isano na isato Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebirenko bigoro Peak Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na koonye chianga guna chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo nerya ya netball chi socks chi jasi chi tai chi sukuru ao na boigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta na boigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebinto byogo kolera chigosori Ndizi TV obwansu bw'omugusi Mwanche mulire nandi twarura somo timoko nande kero kuligere liga iganine ne chingoko che kienyeji norge tubana chikoli ndagere kegima gaiga nonye chibwate lyogi ngagere tamaganda to gotobwatia na gotoigwa gwetera gaiga asegeta seni yetu kya Ndizi TV nyora na gotobwatia se mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News na bado na gotobwatia se mitandao ya YouTube buna Ndizi TV News na bado na gototomera SMS gwetera nambe yere screen ya ogabu ende tusange asobwamo nete nande kuligere na chingo ke chikoragere kegima naye na bakora bunengo ke na bekoragere ndi nayo kwachi konyeragira boigo wana tigatugenda ko sangaro yo minto anyako bagago tutebyanga nararia ya agendreta so gutyo gwechinga kwa chekenyeji oyo minto gwoka ngo ke kwa ntebiri kuruga gabune go kina mpaka kera so gutubeka ligena kurangera sango ama tukari nge koira kubeka magena naenda ndake ngo bekera magena beriri tukokora twaranga engokeye
chingoko chia kienyeji echikobeka ferejiri amagena gochakera amagena 53 mpaka amagena 15. Ekero yabekira amagena aya engoko yamanya korarera nande riswari ndero kwamboriria burigi ya sana ngengoko ni nyareka nebeke amagena abera aseri ituko ya ngoko te kobeka magena abera aseri ituko ase ngencho dige nase gofomu ase engoko erigoteke chinsa 24 hours igo within 24 hours ige na ribwana takobe kunerimo igo te kunyareka nangengo kebekerige na mambi nande bekerige na marogo kora tweresera ngo bono katia ngo bekera magena nakio ndagere kunyianererie egere beka magena engoko ekobeka magena ibwana takwe ndagera ya layers nere yoroche na nkobitibekeraga iga nere chikori buya kabisa aga chia nyara ko bachikobeka magena igo engoko kobeka magena endagera ubwana takoya endagera ya layers muna bono genda to kutugachingo kechi kienyeji andake gato kuligera lichingo konchiro type chinyenge bune chioko nyenyo chinyama chioka echokobeka magena chioka chikoro layers nchiroro le chioko nyenya chingo koni type chingo senchiro to bwatenga chi improve kienyeji chikroila senchiro andake konya kutwara kerengera ligo kutugachingo ko type wende gotatuga echiga chie kienyeji ekerengere rimbwa tenkeri yoko reta chingoko chia improved kienyeji echigambwa tege ni chingoko chia kienyeji lakini tokoga ni koreto utarakoraki utaratema na temire na bekire chingoko nkeigoga iga chingoko chire iga chingoko isato chia improved ntemetego nyakorigereria inga obuya bwe chingoko echi chia improved mborobi ekarogo chikombe ane chingoko echi chinde chia kienyeji igo bono nimbwate kerengereri kiokoreta chingoko chia improved kienyeji anda kingiora tutebyo bomanyi igoro difference nero ye chingoko chia kienyeji ni chia improved kienyeji chingoko chia kienyeji na improved kienyeji kwa mboringa tofauti nerororo neroro renene egentege tangani ngelinga chingoko chia improved kienyeji echikoragera mono nande kero chikoragera mono echigo kina bugango igo chingoko chia improved kienyeji ogo kina kwabe kore bugango na magena abe chikobeka mange lakini obobe bwe chingoko echi chia improved kienyeji mboringa inchiri korarera timanyange ebora bobobe gosobu ya somoremi ekobwati ngomoremi oyonki atagete konyaga atagete amagena chingoko chia improved kienyeji echire chingi ase ngencho nchiri okoraki chiri kurarera lakini chingoko chia obuya bwabo mboringa echikobeka amagena rioka obobe bwabo mboringa nchiri kuumamera igo ekero otagete kero kende kuumameria amagena ya improved kienyeji otagete onyore gose ne stima emashini yogoturagi gose onyore chingoko chinde obegete kando chia kienyeji chiokora chikorarera amagena aya chiabekire anda kigorante byango amarwaire umatekere gento konyorukere na amarwaire na etakare anda kasingo kechi marwaire kichi konyora anda kene kigwa ngetango kyukoira gutanga amarwaire na aya chingoko chibwata amarwaire amange sana ase chinga kina beire gingoko robore miobo ngo ikore gwa kuminga nobo mborwaire kibwachire iga amarwaire aro na amange eganetinga onyoro bosemia bwa marwaire na ndo manyengana kia bokoro kunga Newcastle no borwaire bwo mosando kuna tobo manyata se liriogo chia erinde nchikoraki nchiruara na ekero odi vaccinated chingoko chiago ekero chiate eriogeriria Newcastle na bo chingoko chigo kwase surrounding bose na bo chingoko chigo kunonya nima lakini chirichira cyo chiire vaccine nchigokoraki nchigokwa igo oboroire obonene pi na ndo bobe pi obokoro kunga Newcastle obora bwe bogoita chingoko chinyinge sana within a very short time no borwaire bonde mbore bwa maiso okonyora ngo ke kubimba maiso okonyora ngo ke gwate ke riso yabagetongo bori no borwaire bokoro kunga infectious coryza oborwaire boko etamunera abuna atumikire nga infectious ya minetinga ebyo no borwaire bokuambokera igonga ekerengo ke yamo ya bwatiru no borwaire obo kwambokerie chinde
ere buyanga lirio moremi arorire ng'engoke ya rwali robo rwairobo oyerusia ase chiri chinde oyebeka kando oyiya eriogo na benga buna abarwaire kera abantu tekero twarwarire ogocha kwarusiwa kwaironya gitari kwabekwe ward washugurikeru igo na benga no ena singo ko tobone tokoraki tobonete gokora igo borore obwo equalizer tobonete ko o separate ngoke eri kwayebeka kando kwa rorari iso liriria beira affected kwanya kolitinyi ngora kwali bekeria oboro eriogo elinda ngoke eri yakoraki yabwena eriogo linde okoro lirosi kwali beka sa machimi ilikuwa libekira sa machi ime yanya konywerani engoke yabwe na liso liri ika yari ocha kobagetongo kwanyoranga yakoreki ya beire buya na oborwaire bonde bokoro kunga typhoid no borwaire okonyora engoke ego sa engoke ekoreteki ebwate ere very weak no bonde mbore bokoro kunga cholera amarwaire ayonsi ase chingoke echi chiane engonya turiti kienyeji nche tindi kogenda korigiria ogo koruduka yaya inkorosia amarioga na kienyeji na chingoke echi chiabwe na amarwaire aya amarioga yokorosia mbura mariogo kiaya elinde lichanyara koba chikubwene egentongere tokorokanga ketungu saumu naligi tangawizi eye twarosi chingaki chia corona naligie gento gekoro kunga omogaka nabeka amo naligie yarare nabisunyunta na bisunyuntire narosi eriogo nachibekera chianya konyu egento ngere gekoro kwa bororo mono gekorigo konyara kira singo kechi kienyeji anda kya chingo kechi au chianya gotwara urure buno abantu gete bogo taro buchunyo boko konyara boko basingoko obuna bororire lakini tinanya kobororaga yaya ekero nachiete gotema koriginga ngigekoretwo borwairo bochunio bogosobonto bonko borombeta okonyore bogoso ase eriso riengokoga gosaso engonjo oborwairo be nachiete nganyora ng'ebokore tuno bochafu ekero tigete chingoko chiao chikoraranse obegete ubi chingoko chiarara tokwabusa nabo borero obochi bwacha igo nakia kogeranda osetige sumwege kiane gakoreteki keimokererete igoro igo bono ntetinanya korora borwe bororo obwo ase ng'encho yege sumu bunanke roseti na kwabusa gakera chingaki ndigerete na role chingo kechiao no bune chigenda tako tocha iga ndo chingi menwe yaye ni goere bune enga bune na chige gose bana tali na chire kora tebi yango na seki kya na chirigere sana bune iga eye ekoro kunga depicking okorusia kamono kali gakoreteki kali karakoge kange sindani chingo kechi echigo chichia ba aggressive wekero ochitigere tomonuo yokoreteki oro motambe kwanyoranga chigo toche echia mwabo chiko rusia marionyo kwanyoranga chia tochire ngombaka chianya koreki chianya rusiria manyinga igobone gentongo koranko ligiene ilikata oro omonuo yakero etaniri gocha mutu abere bunoro charo omuoge na abugate ngoke na koreki na yeninta nalio techigo toche echinde echiumize chionyoranga chiaretire stress ya singoko chinde chibaise gochandeka ekero kurigeria singoko echi anene mono chikikobeka magena biogonde kwa gwachi kwa wekero chiri bichuchu okamono akakana chikaguka andaka kwanya korengerero chialio geli buna chiri chekienyeji egero mono yo na chikabweka kero chiri bichuchu tinanya korengereri ko tumeke erioge erio lakini ekero narenge kurigereria omoroberia ase vipindi binde bie igari ase YouTube kuna tokonda twa Google twanyoranga twasomire twarigirie obobisi nanyorete ng'a obobisi mbokaro ko chingoko eriogo erindo monuo yotonya nimbwate kerengererie kionga ndigi eriogo eri erinde nchie timpe gingonya gochichanda gochibwata na gochibutoro mono kono mbobe kibori oratebe ng'a obona bobe bogotuga chingoko chie kienyeji kubwa gotuga chingoko chinde chienga obune chia improve kienyeji bune chicho kobeka magena gosecho kwanya chio mbuya mono muraria seng'encho yokoboria liswali elio chingoko echi chia twarokanga chingoko chia kienyeji
echire chingoko chibwate immunity ere igoro igo bono ekero chire iga okonyoranga marwaire tari gokoraki tari gochibwa bwango igo buna bwo buya bwaya na kigeko geranchi ancherete bono inche buno mosae na koma koraki ingonya gosukeke wango na bengo mwana kerago cha kerase kerege kokonya gosuka gochigoro igo bono inche ngachoranga tiganda chakere chumuraji ekero ngorigereri iga materials utumegete iga kobekera chingo kechi mane ndagira igo tumiyete materials gichire available chiarenge available nae kegera munandigete bino abande iga nchira nere bakorose kina na botumegete amabati kora tebya ngo ndo musauri siko gali nyara ko banere ga gutwara moyo bugo chakige suma atari wo expense mono na kwa twale gerangera leki gyo kobeka amabati chinchiri ere ndage ase biasara ngoteba torege ntonga you minimize inputs but maximize profits, or you minimize expenses but maximize the profit. Igo ekarona chiete korigereri nkanyoranga ebintu mbirega iganda koreki inda tumeke bikore buya kobwa buna birinda chikugura korweduka nkanyoranga mabati narega iga gotobwatia imeyo morobere bobore minobonda astora somosae iga uyokora obore miwe chingoko chiekienyeji gose obotugi bwe chingoko chiekienyeji asagendete gutomanyia mange na gotwera mange igoro yobore miyobo iga genda gotobwatia ase mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News na bwega nabo gotobwatia asensemo ya YouTube buna Ndizi TV News na bwega nabo gotomera SMS wetere na mbeyera se screen ya ogabu ende tunyako batogusanga asobwamo onye gotete ngotaleba kamugondo kwao gosaso tugete tugo yao na boko SMS wetere na mbeyo ende lingo tare na yako bagokorwa obosemi igoro yobore miyobo obwategabu tatara nasomo tugumakake igo gwera naturi Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonko bwogusi niji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turi nikirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. A company ya Davis and Shatliff nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugo akamache kurwege sima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuriro na boigo chiriya choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichicho gutumika stima gose solar kurwase chibohol gose bisima uikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagokubugoria umusigo gwikasenka yao nigo bagotoka imeyo muchukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakirisime ase namba enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shatliff ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero
enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika mariogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuburwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuburuburi bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri y'erisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia n'ayandi mange. Kimashini cheito gochi gukurigire cyoka nduto gokoereza buno rwarite watatebina igabu na boti nikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorire twakurire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enotisano nebire ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batarira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni uregene. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Omwancho morigereria ni maite no maite nga engoko ye kienyeji nige gwansa kigima ekere kwanye yekire kerere se suguri yao nigo koigu naye obote bori bokoria engoke yiga kokero kore nga nechingo ke chinde chiri chitugire nga nechi broilers kore na sengo ke ye kienyeji itukoria rero muna nakoretire asomo sayo yogo tugachingo ke chiga ogenda to gotwerera mange na ndetu arura somo timoko kenda gutumanyia mange atatebye nga chingo ke chiga nga yago chio chira ekero chia mubucheire kenda gotugwacha se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News ana bogo tugwacha se mitandao yetu ya YouTube na Ndizi TV News na bogo tomera SMS wetera se nambe yera se screen ya ogabu ende tuja ko bato gusanga asobwamu oyo minto ndigerete karongo digete sumwe keiga indo cha Sunday go twegete bichanga asani naro robegete amasieni aliyemete kora to erango na sekyo korete iga Entuate banga ege chuchwe karogia turagire kuru aserigena ngetagete riberera nakigeko gerabono rochembe geta masenia ya maya buyiga asenge ncho ebichuchwe byekero bire bike bingare kabisa ebiko ganiriberera bono nabibeka asa mututuro monge kabisa kwanyora ngambi bwate riberere linde mbikoraki mbichi kukuobo kendu nande kwaboliringa aseki asande mbegete ebichanga ebimbegete elinde lirichi abekire obochabu boli bwabo bwakoraki bwatonya bwaikanse liribwe ikirense bono ninse ngocha nakoraki na etie kia busoiga na burusi naenda nabo bekase boganiri kobeko anda ke kora twerera ngona ndo tumanyinga engoke ye kienyeji ekere kubeka ligena alia se kubekere ligena aralia naende na kiabwente korokana engoko ye kienyeji asebwenete kubekera ligena omuraria na igebwenete korosigwa aganto kare in a form of a square kwarosie egento kere in a form of a square engoke gocha ya so kegima ya tegerera kwanyoranga yabeka ligena liaye kwacha kwarusi ligena ororo esta irindo setie genteke bunoroche gaiga imbegete ekero yabekire ligena liria turunkana lia ikase liko tegerera nacha na lirusi ororo ase kimbekerete iga ekero begete ligena engoke bekeligena likire gari ase likirete nande yalirora ngochioro kwanyoranga chingo kechi chiachire chialikurire gosekero kende chiakoreki chialitochire chialiatire eyuera asara asomuremi igebwenete kwarosie kesera kiaye kebuya kegima yabeka ligena liriri ya turunka na buno rochendo seti buya gari ko turunka na iga gwacha kwali ruseliga asa ega se chikobekira amagenaya nasa obora bubore gose gasuntenge bwente kobor ase engoke kobekera ligene ebwenete kobase agasunta kare nando konyetuba elinde chiri chinde inchinyarora ase bunera ire kobeka ligena
erinde tebaise gochigo form konyora stress ririchi chinde chigocha chianya kominyoka ase ngokeye ririategererete echikonyerete stress kwanyora ngako yakoreki yachandekirete konyara kobeka igena buna gusemagena mange bune bwenerete kobeka ase nari geriri iga asobegete chipese nigete chibwate amaraba andake ne yaki engoko ne bwenerete gokora egento tokoroka ng'a sandbathing. Sandbathing ne nogoesibia ogoesibia gutumeka amaroba okorigia amaroba amanuke kegima kwabeka ase ebeseni ose kwabeka ase egento getorose tiga ekero osiekerete chingoka echi otari gochigorera riria engoka yabe yarire ndagira yakorire kwanyora ng'a nebwata ase gete ekonda yanya gokora ki yanya goesibia. Sandbathing inki egokonya ko lose stress ase engoko engoka kwanyora ng'a nebwata ase konya goteberera riria igotire tebaise konyora ng'a engoko riria igotire eko ekireta ase ekirete ya yebwenete yanyora ng'a ase nare konya gotuma na gokora ki na kobeka na konya goesibia noroche emete nerembegete igambegete emetere bogeka eye korokunga purchase egasi yaye nase engoka egocharuka yakira igoro chingoka echinga buna chinyoni echianjete gutegerera ase emete igoro ase egesabo naki gekogera mbegete emete yekaba bogeka iga engoka yakora ki yacha yategerera igoro ga ana ikora ntebia ng'a chingoka echibono engobeka chira amagena kwarang'eresa iri gochogocha buna egento chigane iria ase chigwesiberia na ase chigotimokera andake ekero chiang'ere kobeka amagena abono amagena aya ngoyochikwaya iraye amagena aya ekero naya bekiramo kabisa abeira amange kabisa okonyora ng'a chikastoma nimbwate bagocha bacha korigia amagena yokoumamera abande ayokoria igo amagena aya nkoyarusia nayaonia amagena aya nkoyarusia yande na karanga na inche naria koigwa rende ng'a goteba ng'a egasi ngokora na egasi erengia naye koigwa ng'a kento keria okorosi ekero oria wakegorire riria kerosiri negiansukere kegima erinde riri kwamanyire ng'a negiansukere naye kwamanya ng'a yaya egasi engokora nengie gose okonyora ng'a yaya nkerikia kwamanya ng'a ngai obwenete word just igo inko yaonia ayande narosia naria ayande naumameria erinde korosia ebichuchu kogendereria project yeye ase okuumameria engoka eye ekienyeji na amagena arengete keire kuumamera ase okuumamera okoma kobwati ng'a nakio roseti egesera kia engoko eye nakio keroseti ekero roseti egesera buya engoko ya kienyeji nabe kumomera amagena gochakera amagena 15 mpaka amagena 20 amagena 15 mpaka amagena 20 igo ekobwati ng'a egesumu eke nakio korete ki nakio yani egesera ekase engoko eye kumomera nakio keroseti obwenete kwarosia egesera ase engoko egwetanana yetanana round togoteba ng'a 360 degrees engoko eriri yanyorire ng'a rigena ndire ririre gochisiko yaetanana yaribeka buya okorosia egesera kere round kebwate egetongo erinde rigena erindi chikonyora koba rigosoka koruma amagena ekero kwanyuma meiri obwenete kwanya koya check koya monitor ng'a na kiare na bengo koranyore ng'a yachire korarera yatire rigena erimo riria atire omochununu oria kero obukire amagena aria nde igagosareka igebwenete kwanya koya monitorigere ring'a na kiare okonyora ng'a ndire riatekire kwayarusia kwayapanguka kabisa na egetamba kere noboke na amache buya iga kwayapangusa riri kwayapangusa nande kwarigia egetamba kende kere kiomo kwaripangusa yakamuka buya kabisa kwarira nigari ngoko yagendera kumomera erinde ndi ichigosareka igo bono nobwenete konya korimonita koririgereria ng'a na kirikorete ki na kiengoko yagenderete engoko andake na matukari ngekoira kuumamera engoko ekoira amatuko 20 nerimo 21 days chire 21 days togoteba ng'a chiwiki 3 andake buno enderete gokora oboremi oboiga koratebia ngo obuya buraso gutuga chingoko chikienyeji chingoko chikienyeji obuya bwe chingoko chikienyeji ebore ng'a nchiganeti bomanyi bonge mono ose nchiganeti binto binge mono gochaka yaya
engoki yene engoko okorigie ndagera yeduka kwarosi noene ndagera yago buneri nagotebinga yendagera ya makonde kwarosi kwarigi noene sukuma iga gwa Kenya kwarigi noene obunyansi iga gwa Kenya omenta gwa Kenya kwa yementa yanya koraki yanya koria igo obuya bw'ekingoko kya kienyeji mbolinga echire rice korenda na marwaire tari gochibwabwango na obuya bwa bondo obonene kabisa imbolinga engoke yewansa kegima igo bone minute ngekero obwate chingoko echi ogotwara chi customer chinyinge demand igeko iguru demand yakoba iguru nanda ndake mbumbu yakiora totebi ura sogutuka chingoko echi gusanda ke kiliwe tugora tebe go asobutugirwe chingoko echi obuya bugotuka chingoko echi enagotebinga nchibwate echire yerengiya bantu bachiganeti kegima obuna bwo buyo butangani amarwaire inchibwati marwaire yani borwaire mbori gochibwabwango na bekorwara orete ryogo onyorenga yabwenire yabeire buya kegima kobwa chingoko chiri chino konyoranga ekero borwaire bwachire echiko buyeka bwango kwanyoranga sama tukamake kwanyorira asare yerenene nkerengera kiobwate gochibosiga iga igoro yobotugi obwechingoko norengera tiandange komenda chingoko gosugutuka type chinde chingaorore na kichigoko ligosenaki na temire chingoko echi chia kienyeji asama tukara mange nimbwata maroro yokorete chingoko chikuru kunga ki improved kienyeji improved kienyeji ni chingoko chiko kina bwango nande ni chingoko chi bwato mubero monene kegima chingoko chiko beka magena mange kegima igo nimbwate bire kerengereri yokorete engokeye ekurukunga engoko ya improved kienyeji taringa tindagani ko tindatebanga tindachitema na chitemire na retire chingoko isatoga iga nkonya gochirigere lingo chikagwanga obuya bwaye emborobi ina kichingoko echi chiganetie erinde gochimotonya oranga inchimente chibe chinyinge kegima ekero na amanyirenga ina ki chibwato bubisi bwaye emborobi ngana ki oratebyo muri ele bita seni yetu kya Ndizi TV anyara ko bagotwara nere omoyo kubwatikara buna aino musae omokegima okoro burimi gosobotugi bwe chingoko arake ngiora amatebi nera twara omoyo yu nera tugi chingoko gosakore burimi bondo bwao ekinda tebya basae ba mintongeringa oboremi negasirengi ya sana lakini abarasaya abange bwangira asengenche batebanga nobu ebubwate gose nobo chabwa abande bagoteba abande batebanga mboli bwa abantu basomete ebure bwa abantu batakoretiki batasometi tigango tebinga egasiye oboremi negasiye yerengi ya sana no ena abantu abanene babwa ebanche toboremi igongo semia basaye ba mintonga to so asoboremi omanye ng'amboremi kiotagete origia mawaida yo aganeirie asoboremi obo nayo chake erinde togenderere ntobaise koba abantu bali tokonya korigereria abana siasa boka kosa abantu bali tokonya korigereria ng'a ngentoki ng'a ntobwati gento tokonya kuerera ya tiga asoboremi ime tomanye ng'amboremi kitotagete gochaka kegima nabo ninde tayari kegima koba mawaida yo kuchaka asoboremi bwechingoko bono na chakire iga buna ndigeretiga buno tugete chingoko echiao nchiro ore chibwate nyabigoti chenge chikurukwa ni ichinde chia kawaida anda ke no nyara gotebia difference yaro gwa chingoko echi iga ibere engoko ya nyabigoti chenge ekinatemire kurigereri na komanya konyoranga masosi chia echichire ebwate masosi chichire kegima igo nengoke yerengiya nande nengoke ere gwetani echichinde okonyoranga nebenke ebwate nyame yere nyinge kegima lakini yeyende na chire chiongo twara chire lakini kienyeji okonyoranga ebwate nyame nyinge nande ewansa mono nande ngoteba bali nga engoko nyabigoti chenge ko yararire igego turagi byo magana alliance ne maene buna kwanye fwa chitugire na temire korigereria na tebanga ngoko ya nyabigoti chenge ngoko yerengi ya sana tali nonye no guturagi weka buna gwatebire engoko ya nyabigoti chenge ngoko ekorende bichuchu buya kegima
na chitemire na chirorire igekero kwarorire ngo yanyabigoti chenga ndonsi gose no ne chiro konye kubwate besa to baise ko yetiga eyu nengo ke yerengi yebwato musaraba nande ngana ki yo mwali oratebyo muri gwete senge kya Ndizi TV eri gwetora kwane ekyo nariko semia omurigereria Ndizi TV ekiatagete go oyo tagete go chako boremi oyo tarakora boremi obo bwechingo ko tagete go chaka ekyo ndamusemi nkeringa koraga ni go chaka to chakera igoro chingo keche buna twatebe chibwata marwaira amange obaise go chakera igoro nabo chibaira baise go koretera nabo chirago disappoint igo ochakere chingo ko chire manageable ochakere inse omunya konyoro bosemi onyo konyoro bomanye ekogenderete gukina ngora mbia mono sana sogoto bosemi wao nande mbia mono sana asogoto wanchira twachire bakakorra chingo kechiao mbia mono nande natebire mbia mono na inwa sogo ntarera nande na batebiringa welcome again asante sana omwanchi omurigereria ngagerete gwatu bwatire ko twachagete omuchakano gwika twikire ensemo yaito ya gatatu nande yo mwari kigima ase oyo minto ogwoka anyare ko bagago tutebia obuya bwo kurinda chingoko chikienyeji naende obuya kichibwate woche isko gabu unae omurigereria oyigete sendi yetu kya Ndizi TV gandira ko tobwatia ase mitandao yetu ya Facebook muna Ndizi TV News nabo gana bogo tobwatia ase mitandao ya YouTube muna Ndizi TV News nabo igana bogo tutumira SMS wetera se nambe yera ase screen ya ogabu libo lia ondia ne maigase geta sendi yetu kya Ndizi TV na bego nyogo tete nche Mildred Momanyi ngo talde imeyo morobiri bobole minobonda asotugete tugo yao gosandonsi ase ore metombuko mugondo kwao na bongo gotalera na yonsi nekero gwatumire SMS wetere nambe yera se screen yao gabu ende linyar ko bango nyenyora ko ikenga kende naende imeyo morobiri bobole minobonda omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe